but the whole topic of today's sermon is timing. I'm going to tell you right now what the answer is. The answer is timing. Too bad you don't know what the question is yet. So listen closely and maybe you'll figure out the answer. So once upon a time, a long time ago, the Bodhisattva, which is the future Buddha, the person who wants to be the Buddha, he was born as a goat. He was the prince of goats, but he also had a brother who was the other prince of goats. Now, the father, the king goat, was amazing. He was so smart, he was so fair, he was so kind and so nice. Now, what happened was, every season, the goats like to eat grass and they like to eat vegetables. But what happens is, in India, back then, what happens was the food would dry up. So they'd have to go somewhere else, right? They have to go to a different place. Well, all of the hunter animals, the lions, the tigers, the fox, all the different jackals, the people who eat goats, the animals that eat goats, and the hunters, the human hunters, they knew where the goats were going to go. And so they would wait and catch all the goats. But the king goat was very smart. In the maybe 20, 30 years that he was the king, he never lost any goats to the hunters during the travel season. He was very smart. But this year, the king goat got very old. He's very old and he got sick. So he wasn't able to lead the goats. So he decided, this is the year that I'm going to give my two sons the chance to prepare to be kings. Well, he gave the eldest son 500 goats and gave the other son 500 goats. So they each had to take care of 500 goats each. And their job was to take all the goats to the mountains, and they can eat the vegetables and the grass in the mountains. And then when the winter was gone, then they could come back. Well, the first goat, the younger brother goat, he was kind of one of those goats that was impatient. He didn't have very much patience. So the king says, we have to go to the mountains. He says, yeah, fine, whatever. Let's go right now. And so he just took all 500 with him right now. Like in the middle of the day, the sun was shining, it was a nice weather, and he took all of them in the middle of the day. Well, guess what happened? All of the hunters and all of the hunting animals, they knew that the goats were going to travel soon. So they were waiting in the middle of the day. So along the way they were running, they were getting hunted. And when they got to the mountain, only 250 goats were left. 250 goats died in one day from the hunters. Well, the older prince, the wise prince, he waited. He knew that hunters like to hunt during the day, so he waited. He also knew that some hunters were smart, so at night, he still didn't leave, because sometimes hunters, they stay late and wait to hunt the goats. You know what he did? He waited till 4 in the morning, when everyone in the world is probably sleeping. All the hunters are probably sleeping, and then he left. Well, he walked slowly, he went around the forest, didn't go through the main streets, and he got to the mountain safely, all 500 goats. Well, they spent their time there together as a big family of 750 goats. But after the winter was over, it was time to come back. The same thing happened again. This time, the younger goat said, I'm going to leave again. But he said, last time I left during the day, that's why we got hunted. I'm going to leave at night instead. And so he left at night instead. And guess what happened? The hunters and all the animals were waiting for them. And they got hunted. Every goat died except for the prince. But the prince came back with a big arrow in his leg and bleeding everywhere, but he didn't die. But he was the only one that came back. Now, the younger prince did the same thing again. Waited till 4 in the morning when everyone's asleep, and then came. But you have to understand though, coming at 4 in the morning is not easy, right? Everyone's asleep, you're tired, you're sleepy, but it was the safest time. And when he got back, all 500 goats were safe. The king goat looked at his two sons and he smiled and then he sighed. And he said, it's so hard to teach the fools. The stupid goats are so hard to teach, but the wise are the ones that teach themselves. Now what I want to ask you is, what was the difference between the two goats?
One that saved his 500 family members and the other one that caused his 500 to die. What was the difference? Timing, right? It's all about timing. Now, how does this teach us a lesson? Well, a lot of times when we want something, what do? We ask for it. When we want to say something, what do? We say it. When we want to do something, what do? We do it. And sometimes it works out, right? Mom, I want a present. Okay, here's a present. Sometimes it doesn't work out. Mom, I want a present. Shut up. Mom, I want a present. Leave me alone. I'm working. Mom, I want some food. Not now. You ever hear those words before? Why do we get in those situations? It's because we follow our hearts. Everyone says, follow your heart. I would say follow your heart, but also look at the watch. Look at your watch too. What time is it? Is your mom busy? Is your mom working? Is your mom mad? If you really want something from someone, shouldn't you pay attention to the time? If you really want to talk to someone, or even as a parent, you want to teach your children, shouldn't you look at the time? If someone's sick, is that the perfect time to yell at them or teach them a lesson? Or if someone's sad or someone's upset, is that when you should teach them? Probably not. A lot of problems happen, and Thai people say that we have the right cetana, or intention. I meant well. But a big problem in people's lives these days is that we don't pay attention to the timing. Just like the prince, it wasn't easy to stay awake until 4 in the morning and then leave at night where it's dark. But it saved the lives of his entire family. Sometimes it's not easy to wait. When you really want to say something, you can't always say it when you want. An example that we've had before was, imagine that you pick up your child from school and you see that your child has a black eye, a bloody nose. Obviously he or she has been in a fight. Now, when you pick them up, as a parent, what's the first thing you want to do? A lot of parents, the first thing you want to do is teach your kid, right? What did you do? Did you get in a fight with someone? What's wrong with you? I never taught you to fight with people. Is that the right thing to do? Is that the right time to do that? Your child is hurt. Your child is embarrassed. Yet we choose to yell at them in front of everyone. We tell ourselves, it's important. You're supposed to. That's when you're supposed to teach them when they make a mistake. But we don't pay attention to the time, the place. A lot of times problems will fail due to wrong timing. So for this new year, I hope that we can pay a little more attention, not only to your intention, but also to the timing and the place of when you choose to do things. Because sometimes success and failure does not only depend on what you say, how you say it, but it also depends on when you say it. So I'm going to translate this into Thai for the people who might not have understood the English so well. สำหรับหัวข้อเทศวันนี้นะเป็นหัวข้อของว่าการเวลามันเป็นหนึ่งข้อในเรียกว่าหัวข้อของศัพท์บริสธรรมในเรื่องที่หลวงพี่เล่าให้เด็กๆเขาฟังนะก็คือว่าในยุคของพระโพธิสัตว์เกิดมานานมากแล้วพระโพธิสัตว์เกิดมาเป็นเจ้าชายแพะเป็นแพะเจ้าชายแพะหรือแกะใช่ไหมแพะเป็นแพะถูกแล้วนะโกดนะใช่ไหมอ่ะเป็นแพะเจ้าชายแล้วแพะเจ้าชายคนนี้ก็มีน้องชายคนหนึ่งเหมือนกันก็เป็นเจ้าชายอีกองค์หนึ่งในตระกูลนี้มีแพะทั้งหมด 1,000 ตัวแล้วก็พระราชาของแพะก็เป็นคนที่เก่งเป็นตัวสัตว์ที่เก่งมากฉลาดมากแล้วในบรรดา 20-30 ปีไม่เคยเสียสักตัวเลยทุกตัวที่ถ้าไม่ตายด้วยความแก่นะแต่พูดถึงว่าโดนคนล่าโดนคนจับไม่เคยตายเลยแล้วถึงเวลาแล้วที่ท่านจะให้ลูกของท่าน2 คนได้มาเป็นหัวหน้าบ้านก็เลยแบ่งพักให้คนละ500เธอเอาไป500เธอเอาไป500แล้วฤดูนี้เธอมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบเพราะว่าในฤดูร้อนฤดูหนาวอาหารการกินมันไม่เหมือนกันบางทีเราต้องย้ายบ้านย้ายเมืองเพื่อจะไปหาที่กินที่อื่นแต่บังเอิญเราเป็นสัตว์อาหารที่อร่อยมากสัตว์อื่นๆเขาก็ชอบมาล่าเราคนก็ชอบมาหาฆ่าเรากินเราจะทำยังไงดีถึงจะไปที่ภูเขาได้โดยที่ไม่โดนจับก็ตามธรรมชาติของคนที่คนชอบล่าคนที่ชอบคานเขาก็รู้ว่ามันมีเวลาของการเดินทาง
เขารู้ว่าบางทีก็จะเดินตอนกลางวันบางทีก็มาเดินตอนกลางคืนเขาก็รอไว้เขาก็จะดักรอไว้แพะเจ้าชายตัวแรกนี่ก็ใจร้อนอ่ะขี้เกียจมีลูกน้องตั้งเยอะตั้งแยะตัวน้องอ่ะใจร้อนมากแล้วก็เลยถึงเวลาปุ๊บไปเลยกลางวันอย่างเงี้ยไม่สนอ่ะขี้เกียจรอไปทำไมไปเลยก็เดินทางเลยระหว่างทางก็โดนกับดักบ้างโดนยิงบ้างโดนกัดบ้างโดนล่าบ้างหมดไป250ตัวกว่าจะไปถึงภูเขาเจ้าชายอีกองค์หนึ่งก็เช่นเดียวกันก็ต้องพาพวกไปเหมือนกันแต่เจ้าชายตัวนี้ฉลาดหน่อยดูว่าเหนื่อยแต่บอกให้พักพวกให้รอก่อนเดี๋ยวเราจะรอเดินทางตอนเช้ามืดตอนทุกคนหลับแล้วแม้กระทั่งคนที่เขารอดักเราอยู่อ่ะเขาก็ต้องหลับเพราะเขาก็ต้องเหนื่อยประมาณตี 3กว่าตี 4เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนเราอ่ะอยู่ไม่ไหวหรอกมันง่วงนอนท่านก็เลยรอให้ตี 3กว่าแล้วค่อยออกไปก็เดินค่อยๆเดินอ้อมๆเดินไกลๆแต่ว่าเดินช้าๆแล้วเงียบๆไปถึงที่ก็ได้ทั้ง500ตัวครบทุกตัวถึงเวลากลับผ่านฤดูแล้วถึงเวลากลับก็เช่นเดียวกันเจ้าชายแพะตัวน้อยตัวเล็กก็เหมือนกันขี้เกียจรอนานรอไปรอมาไม่ไหวขี้เกียจกลางคืนก็ออกเลยก็โดนฆ่าเกือบหมดทุกตัวนอกจากท่านองค์เดียวเสร็จแล้วเจ้าชายตัวพี่ก็กลับมาครบ500ตัวคุณพ่อก็เลยถอนหายใจว่าคนโง่นี่สอนไม่ได้เลยแต่คนฉลาดย่อมพาให้ตระกูลเจริญเสมออย่างนี้ดังนี้ที่หลวงพี่ถามเด็กๆเขาว่าความแตกต่างระหว่าง2พี่น้องนี้คืออะไรคนหนึ่งรู้จักการเวลาคนหนึ่งไม่รู้จักการเวลาหลวงพี่ก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังว่าในการที่เราเป็นคนนะเราก็ต้องมีการคุยกันกับคนอื่นเราก็ต้องมีการสอนการแนะนำการพูดคุยกันมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะสอนกันว่าเมื่อเจตนาดีก็จะออกมาดีถ้าเจตนาดีไม่มีทางผิดได้แต่หลวงพี่จะบอกว่าไม่จริงเจตนาดีก็จะตามแต่ถ้าเราทำตอนเวลาผิดมันก็ออกมาผิดเหมือนกันถ้าเจตนาดีแต่สถานการณ์มันไม่เหมาะสมที่จะรับสิ่งนี้มันก็จะออกมาผิดเช่นเดียวกันเราควรจะพิจารณาว่าการกระทำของเราทั้งหลายแม้กระทั่งเจตนาดีมันถูกเวลาไหมถูกสถานที่ไหมหลวงพี่ก็เลยเปรียบให้ฟังว่าเหมือนกับตอนเด็กเรามารับเด็กจากโรงเรียนถ้าเด็กเขาเพิ่งตีกันมาเราเห็นเขาตีกันเราจะทำยังไงในฐานะพ่อแม่ส่วนใหญ่อดไม่ได้ที่จะสอนลูกตรงนั้นเลยทำอะไรพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนอย่างนี้นะทำไมเธอทำตัวแบบนี้ทำไมเธอไปตีใครมาเราจะดุเขาต่อหน้าเพื่อนเขาทันทีเลยแต่หากรู้ไหมว่าการที่ดุเขาต่อหน้าเพื่อนเด็กเขาจะฟังไหมหรือว่าเด็กเขาจะโกรธเราด้วยเด็กเขาจะเสียหน้าไหมเราเองจะเสียหน้าไหมบางทีเราเจตนาดีเราอยากจะสอนเขาแต่เราเลือกผิดเวลาก็เสียทั้งเราเสียทั้งเขาไม่ว่าจะเจตนาดีหรือไม่ดีก็ตามสำหรับในปีใหม่นี้หลวงพี่ก็ขอให้ทุกท่านนะใช้ปัญญาแล้วก็พิจารณาอย่างดีว่าก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามให้ดูที่เจตนาจริงแต่ให้ดูเสริมด้วยว่ามันถูกเวลาไหมมันถูกสถานที่ไหมแล้วพูดกับถูกคนไหมถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเราดีเราต้องฉลาดเรารู้จักสัพพุริสธรรมคือการกระทำในเวลาไหนที่ไหนถึงจะทำให้สำเร็จได้นะนี่ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาทำบุญวันนี้นะแล้วก็รู้สึกว่ามีรางวัลพิเศษที่ใครมาวันนี้ก็ได้